Dwi mewn cwmni da nawr ar gyfer pencampwriaeth y grŵp o dri rhyngfryd. Doctor un ochr i mi a milfeddyg yr ochr arall. Meirug Evans, chi fel milfeddyg. Falle allwch chi esbonio i ni pam fod doi gylch i gael mewn yna. Un gylch draw fyna ar gyfer y rhai sydd heb i credydu a wedyn y cylch yma ar gyfer y rhai sydd wedi credydu. Beth yw'r gwaniaeth? Mae rhai sydd wedi credydu yn cael ei profi bob rhyw 2 blynedd. Tynnu gwaed yn nhw a cael ei testio rhag bod y maidi fusna a'r virus wedi cael ei mewn i'r ddiadell. A petai y maidi fusna yma yn cyrraedd y ddiarell pedigree, mae'n gallu achosi tipyn o ddifrod? Wel, mae'n achosi difrod, cos chwch chi'n mynd i'r arddangosfeydd yma a chwch chi ddim gwerthu'r stoc yr un fath. Mae'n rhaid chi, mae'n anfantais ofnadwy os ydych chi mewn bryd sydd fod yn y credyd. Ac fel un sydd wedi gwerthu tipyn o stoc pedigree dros y blynyddoedd, Dai Morris, i chi'n gwybod yn iawn beth yw hwn am bwyty? Ydy, dyn ni'n cael, fel wedodd Meirug, bob 2 blynedd a mae fe'n, chi'n gobeithio bod nhw'n mynd i basio, achos heb cael nhw wedi basio, byddai methu mynd i'r sales pedigree o gwbl, a tan glirith a mae'n cymryd yw'r 2 blynedd i glirio fe allan o'r ddiadell, so chi'n lwcus. Ond, os nawn ni edrych at 'i cefn ni nawr, dyma chi arddangosfa yn y cylch sydd wedi credydu. A ni'n gweld fyna nawr yr Hampshire Down. A dyma fryd sy'n goffo cael ei trimio yn go galed, achos mae yna wlan ym mhobman o'r pen i waelod y trad. Oes, mae'n biti gweud y gwir bod pobl yn trimo nhw, achos mi'n gwybod bod rhaid wneud, os ydych chi sef cystadlu, ond mae'r bridwr yn dod yn sculptor yn lle bod yn bridwr yn aml, a mae lawer o wall yn mynd pan fydd y gwellau yn cael ei defnyddio. Wy'n cymryd wrthyn nhw wedi trimo cannoedd yn unan, ond well da fi weld nhw yn naturiol bob amser, nid nwedig os wy'n prynu gwrdd mewn sel. Mae'n galfyddyd yn dweud, ond os nawn ni edrych ochr draw wedyn sef y Texel, dyw rhain ddim yn cael eu trimio. A ydych chi'n gallu gweld unrhyw waniaeth? Mae'n amlwg, pan mae gyda chi rhywbeth wedi trimio, chi'n gallu cuddio tipyn o wendidau, ond dim byd yw guddio pan chi'n ddim yn trimo. Wel, mae'n bwysig sy'n ei weld i'r beirniad fynd a'i ddilo ar rhywbeth sy'n cael ei drimio, dydy, weld lle mae'r glân, lle mae'r cig, lle mae'r gwahaniaeth rhwng y ddau, lle di. Achos dim hawl trimio'r Texel fel rheol o fewn y gymdeithas, ond maen nhw wedi cael eu lliwio. Wy'n mynd licio yn ei chwaith, achos wy'n licio nadlafal yn naturiol, a mae hyn wedi dechrau yn y gogledd Lloegr, wedi dod yn ôl o fan yma fe, a wy'n credu bod y lliwnig gwanaeth o gwbl iddyn nhw, well da fi weld nhw'n naturiol hollol. A wedyn, symud ymlaen at y Texel glas, a mae'r gŵr bonheddig yma wedi cael sioe dda, Rhys Cook, a mae wedi bod yn arddangos ar hyd a lled y blad eleni, wedi cael tipyn o lwyddiant, ac yn gwerthu tipyn o dddiadell wythnos i fori mewn arwerthiant yng Nghaer Lywelydd. Fe fydd hi'n dipyn o'r werthiant, mae'n siŵr? Mae'n siŵr fydd hi, mae'r bryd, wy'n hoffi'r bryd, mae'n ofnadw, maen nhw fod yn hawddach i wyna na'r Texel ei hunan. A sy'n ni'n lot yn iangach, lot fawr yn iangach, ac yn dechrau diadell arall, dwi'n credu mae Blue Texels sy'n ni fewn amdano nawr, dwi'n hoffi nhw fawr iawn. Mae rhaina'n grŵp bach, da ni'n gweud, sy'n gweddi i'w gilydd i'r dim hefyd. Mae nhw yn matcho gen nhw. Nid wedig bod yr oen fenyw yn digon mawr i fatsio'r ddau arall, ych chi'n gwybod. Mae nhw'n fryd sy'n dal y llygad ac yn boblogaidd iawn gyda phlant. Ydyn yn aml, maen nhw'n gweud llwch chi werthu wy'n fenyw yn hwylus iawn, a mam a tad yn prynu 1 neu 2 i'r ben blwydd plant ifenc. Ydych chi wedi gwneud yn ei mynir? Wel, mae'r rhaid, os yn yr unig ffordd chi'n mynd i annog y genedlaeth nesaf, yn roi'r cyfle iddyn nhw i gael rhywbeth i hunain, a hefyd dyna beth sy'n dda am y sioe, yn darparu'r cyfle yna, wedyn ni arddangos y stoc. Wel, dyna ni, tamau di aros pryd fan hyn ynghylch y defyd yng nghystadleuaeth y grŵp o dri rhyngfryd. A dyma ni, pencampwriaeth y grŵp o dri rhyngfryd. Mae yna 3 yn y ras, dwi'n meddwl, ar hyn o bryd. Y Charolais, y Wyneblais Caerleir a'r defyd Penfrith Bryniau Cymru. Meirug, pa un sy'n dal eich llygad chi? Wel, mae'r Charolais fel arfer yn fryd ar hanner, dydy. Mae yna set ofnadwy o law yma, does? Mae yna bwer fyna o iddo David Cyrwan Aberhonddu. A beth amdano chi, Dai? Cofiwch, wedi bod cadw Charolais am flynyddau, a mae bias da fi, ond maen nhw yn ddefyd, maen nhw'n dri da iawn, a mae o'i menyw arbennig o dda fyna gyda nhw i fatio nhw. Chi'n cytuno â Charolais felly? O, maen nhw'n dda, rhywna fydden ni'n meddwl amdano, ond cofiwch,
Mae'r Wyneb Las Caerlir yn rhoi da hefyd, mae'r Blueface Leicesters, mae David, mae 3 da iawn yna. 3 phar ragorol fan hyn yn sioe frenhinol Cymru 2018. Wel, dyma ni, dwi'n credu bod Rowland ar fi'n gwneud I benderfyniad nawr. Right, wel, dwi'n licor Blueface Leicesters hefyd. Dwi'n wastad yn meddwl bod nhw'n edrych fel Elir. Chi'n mynd a dewis Charlie a'r Wyneb Las Caerlir nawr. Dwi'n bod un arall sy'n y ras. Wel, un o'r ddau na, mi dde. Chi'n trio bod yn saff nawr. Un o'r 3 mynd I ennill. Dwi'n meddwl mae Charlie geithio, chi'n gwybod, achos maen nhw'n macho yn dda, maen nhw'n bryd. Wyneb Las Caerlir! O chi'n agos? Dylen ni'n gwefel ar allan. O chi'n agos, beth bynnag. Wel, Sion gyfarchiadau mowr iawn. Wrth gwrs, achos mae'n fryd bach sydd yn dal y llygad fyna. Maen nhw'n smart iawn yn dyn nhw o eiddo Jones Robertson Hall o Sir Benfro. Anhygol iddyn nhw, yn dwi? Tipyn o glod. O, yndi. A mae'r Elir chi'n dod i'r brig. Ie, chi'n iawn. A maen nhw'n fryd mor bwysig yn Cymru. Dyn. Chnerchu'r miwl, yn dyn nhw. A dyn, yr Wyneb Las Caerlir wedi ei chroesi gyda'r ddafad fynydd Gymreig yn fryd poblogaidd iawn fan hyn yng Nghymru. Dyn wir. A dwi'n fel, nes I jydjo hwn tua 3 blynedd yn ôl, y peire. Ar ôl sy'n nhw'n ymlaen amser ni. Mi'n falch o wneud ni amser ni. Ges i'n bach o stick am ei wneud ond mi'n meddwl bod nhw'n ddefyd yn bendig o dda. Y penfrith Bryniau Cymru yn illodd y llynedd, ond eleni y Wyneb Las Caerlir a Rowland chwarae teg iddo fe beirniad. Wedi wneud I benderfyniad yn go gyflym. Wedi gwaith da, chwarae teg. A fe tynnu gotoff, a ddi rhi 2 iddo fe. Mae'n gwneud job i'n dda. Mae yn poethi yn y cylch yma. Rowland Davies, neuadol cletwr Taliesin, a dde'n cael ei benblwydd ddydd llun. O, dwg o dda. A Wil Mae'n Fach cael ei benblwydd heddiw fi. Chi'n gael eich benblwydd? A Wil Mae'n Fach yn ôl, mae o adran tywyn. A mwynhau fyna de felly. Wel, llonggwyrchiadau mowr iawn i'r Wyneb Las Caerlir, a na fi ni gael sgwrs gyda'r teulu. A nawr, congratulations to you. Oh, thanks. It's well, Gareth is the breeder anyway. So. We shall go and have a chat with Gareth. Thank you very much. How many of these have you got? About 30 pedigrees there. So yeah, I can't believe it. Didn't dream of winning it, to be honest. What does it mean to you on the flock? It's brilliant. It's great for the breed as well. You know, Blueface Leicester's come forward a lot in the last few years, and it's just speechless. Yeah, brilliant. Well, congratulations to you. Llonggwyrchiadau mawr iawn.